Di chi? Tuto ben? Devo fermar un atimo. Eh ben, Dio can. Ti si fato mal? No. Cosa gheto? Me go fermà un atimo, go corso in bicicleta, Dio can, io paso via, carabinieri, roba, ma Dio porco. Cosa gheto? Voria andar a pigiare quela che xe anca bea, e xe bona anca avanti magnare. Ma xe casa o xe qua? No, no, vo via deso. No, fermà, porco Dio. Ma scolta, ma uno no pol fermarse, corere, fermarse un atimo? Ma xe rivà i carabinieri? Carabinieri, sì. Amici. Dio can, deso me fermo. Ti come steto? Deso sentà. E Dio can, dove vuto andare? In manicomio? No, Ricky. Co te ghè bisogno, nesuni te vol. Quando che te si ferma un atimo, tuti te ronpe i coioni. Tuto a posto? Mi no. Va ben. Semo casa? Dai, dai, me fa piacere. La bici xe qua. Anca l'omo. Che palle. Ah, un corso, roba, Dio can. Anca l'omo. Varda che te ghè la botega verta. Ciao. Ciao, grazie.